Gumti hangkor bai khopjak Killa amchai Pitra twi khama moyal laithangjak talsa talnwi o holongni mwtai ha bisingni soyung phai phaimani tei koktwmani bisingtwi khnamani amchai lukurokni khukphango Ganga Devi Jamatiani nokhlao soyung holong mwtai peplaiwi pasai phaimani. Phiya belai khe koktwma kotor haini hai tei kaisa holong mwtai peplai ha bisingni peplai phaimani mangpili. Amchai kwrwngwi lukurok phai naiphaimani yagulo okra chakrani khuktwi twma hwnwi sakha, naitongdi Joykarwi Dophani TV mangpili, cameraman Jeher Jamatia tei Amitabh Jamatiani report. Rang pohor norogwi jogotni nophang ma phaikha. Swngcharno swnani bangwi sal talno le jingla swngwi kwchwng kwkhwrang pohor norogwi jogotni nophang ma phaikha. Haino hai lamsogo khapangni takhuk tei bukhuk song chini Dophani TV mangpili nai tongnai lukurokni bagwi haino hai nokno kaisa mangpili kwtal khlaiwi phunuknani chwng thangwi tongo. Sawi mankha je Killa RD block bai khopjak, o Killa RD block ni bisingo no je Pitra kami hwnwi no tongo. O Pitra kami bo jotono sawi mano kisasa swkang sal lai thangjak o no je bukhukjwk Ganga Devi Jamatia mungwi boni nokhlao no kaisa soyung no je ha bisingni peplawi holongthai pasawi mwtai pasai phaimani Baba Goria hwnwi chwng jotoni khuktwi sawi mankha. Mai kheno tini boni thai hai khe bo boni nukhungo phaiwi je Tripura hasteni jera media tongnai rok coverage khlai phaimani nirok nugwi bo mankha na. Phiya ba tini haino hai miya hor thangnai o no tei kaisa chikon tiya khe haino hai mwtai kwthang holongthai pasai phaiphio kha, mai kheno tini chwng khobor manwi boni nukhungo bukhukjwk Ganga Devi je mwtai manai boni nukhungo chwng haino hai phai sok phaikha, mai kheno bo mai khe pasakha tei kaisa bwswk jora khe pasakha, aborokno chwng mangpili phunuknai, mai kheno Joykarwi nai tongwi cameraman no koinai yang mwtai miya phuru je pasamani abono twrwk twrwk chagradi lukurokno phunukmani bagwi. Lukurok nugwi mankha na iko sikangni je kotor kuk khe nukmani abo kisasa sal sikang thangjago je pasawi hohom dodomni bisingtwi lukurok jotono phai naiphaikha, media rok phaikha, tabok tei kaisa ayang digi chikon tiya khe pasa philangkha bono zoom khaigradi. Bobo hwnkhe miya phoro hor thangnai bono pasao hwnwi chwng khobor mankha, mai kheno boni nokthai bo chwng phai sok phaijak. Phunukgradi lukurokno. Chikon tiya khe haino hai pasai phaiphio kha boni ganda o no. Abo khe sabo wngkha, aborokno chwng detail khuk nokphangni khuktwi khwnalainai, phiya ba chwng koktwmani bisingtwi sawi mankha je pasai phaimani, miya phoro pasai phaimani yagulo no nokphang bo bo twma mwtai pasakha, abono sawi manliya, aboni bangwi boni guruni thani o bo thangjak, bo bai chwng tini kok salai manliya, next time bo chwng bo bai haino hai bo nogo kiphil phai phuru chwng phunuknai, phiya bo oro jaga o amchaini lukurok, okra chakrarok jotono mwtai bo mai khe pasa bono nainani bagwino yang lukurok phai sok phaijak. O amchaini lukurok bai chwng twrwk twrwk kok sanai, borokni bwswk idea tong, bophoro pasakha, abo tamo mwtai, abo borok sere si siya, aborokno bono khuktwi khwnalainai. Phaidi nirok mangpili nugwi mankha na mwtai je sikango pasai phainai to kisa torwi no tongkha. Khe tabok miya hor thangnai o pasao hwnwi chwng sawi mankha, bo khe chikon tiya kho, phiya ba pasamani yagulo no boni bokhorok de sachinai, na khe ba boro boni already no bo pasai phaikha hwnkhe no sindul phuljak kheno pasai phaimani nirok mangpili ni bisingtwi nugwi mankha na, mai khe tini nokphang bai to chwng je mwtai manai bukhukjwk bai to chwng malailiya, boni guru ni oro thangkha hinwi chwng sawi mankha. Phiyaba o ani ganda o bachajak dara bo bo o para ni ble na. O para nini bo bai borok to o para ni ba bo mai khe pasakha, aborokno chwng boni khuktwi khwnalaisinai. Khe dara sagradi. Tabok chwng to mwtai kainwi nuk phaikha. Thangnaini bo to pasakha, pasakha joto lukurok nugwi mankha. Khe tabok o je chikon te khe chwng tabok nuk phaimani abo le bophoro pasa bono sagradi. Bo o 3 tarikh o kisa chwng papa wngla ha, hingke omo kheno tini ni horo o no pura pasamani. Hingke tini horo koita somoi rogo pasa? Indo 9ta, 8ta ba 9ta u dokholo. Acha, hingke o mwtai tabok je chikon te khe kwtal pasamani, bo le pasa phoro nokphang nogo tare tong? Nokphang tongo. Acha, hingke nokphang tong phoro bo le sai de man bo tini pasanai he? Bo sai manya. Sai manya. Hingke bahai khe sikha bo? Bo kisa kisa imang rok sapaijak na, pasawani phoro bo ganda ro mwrwk tongjak ta. Oh, miya phoro? Miya phoro horo? O 3 tarikh ni sing se bo ganda ro achuk ma tongkha. Acha. Hingke nini sak le nwng bomo hai uansuk je tabok tei kaisa je pasamani abo le tamo mwtai rok ba twma mwtai hinwi uansuk? Bono to chini luku borok rok bo kebo hai hinwi to uansuk mano ya nai hima kha ta. Ang sak je uansukmani bo twma rok bo wngnai, bahai rok bo twma mwtai bo achainai kha, bono le ang sak kaisa le uansuk maya ta. He, o tabuk je chikon khe miya phuru pasanai se bo twma mwtai bo siri si. Bono samaya. Samaya. Acha. Hingke tabuk o je kotor kuk sikang achaimani bo khe twma mwtai? Bo khe Goria hi o nokphang pujinai sama ba. Goria hima tonglai ha ta. Acha, hingke bo je mwtai pasa phuru o kotor kuk sikang ni pasamani abo bwswk, mane bwswk mas rok kwlai khna, bwswk tal rok bo pusiwi tong khna je mwtai pasai phaimani? Jongkha khai rwkjak ya bai to 2 mas swk singnai khna bwle. 2 mas swk singnai. Hingke bo mwtai pasamani yagulo o amchaini lukurok to jotono oro phai naiphaibai hinde? Naiphaibai la. Bo bahai rok bo twma rok bo wngnai bono to chwng kebo bwskangni no uansuk hosok maya ta. Acha. Hingke oro mwtai tini pasamani yagulo jara omo to twi khama moyalo se khopjago na. Hingke tak bo to mwtai tak boni nokhla o no tak to kaisa sa sing kainwi se pasala. Hingke moyalni bwkhak twi le o nokphang je mwtai puji tongnani bagwi le abo mondir hai hingke bo tongjaknai mahai rok step mane uansukmung rok tere tong mondir rok tang rwani bagwi le. Bo to salai maya chwng to kisa bebosta manglainai hinwi to salai ma tongo. Hingke oro mwtai pasamani to Baba Goria se pasanai taisa nwng sakha, hingke Baba Goria to Jamatia hoda songni mwtai kotor se hwnjak tongo, hingke mwtai jokhon te Baba Goria se achai tongo, hingke hoda song le boni nukhung rogo phaiwi naiphaimani rok nwng jana tere tong? Naiphaibai la. Naiphaibai. Joto hoda rok no kuthung naiphaibai kha. Hingke naiphaimani yagulo bo mohai borokni kok roi kwlang? Bono le aswk ang sasok manliya, twma rok bo. Hingke tabok je mwtai manwi bukhukjwk, Ganga Devi Jamatia, bo se mwtai man bwle na, boni nukhung le swba swba tong siri si? Boni nukhungo bwsa kwnwi, borok buma bupha. Bwsai khe? Bwsai masa to. Bwsai tongo. Bwsai tongo. Hingke borok age mwtai maya ko sikang le bo hai twma rok khailai chalai tongjakmani nukhung? Do bini oro laba rok ralai bo hai rok khe chalai tongjak ta. Hingke o mwtai pasamani o tabok nwng to para ni no, mwtai pasamani yagulo nwng o mwtai no bwswk jora twi nwng somorthon khlai, hai khe bo bwswk jora twi biswas khlai, abo mwtai kwthang no mahai khe pasai phaio, mahai le nini bwkha o bo mahai uansuk dara sagwi? Ani bwkha o to omo soyung no hinwi uansugwi tabok jora to ma tongo. Hingke puila pasa phuru bo ang nuk phaijak ba. Aphuru kheno pasok ya kho kisa ha chuksa dorok khe aphuru nuk phai ta. Hingke bono o hai khe ha khua sa dorok phuru nuk phai, kwchak khe nuk phai ta. Acha, o bokhorok mane pasa twtwi khe de pasamani sikang wng tong no hothat khe de pasai phai abo nwng bo mai khe nuk? Pasa twtwi chuksai phaio. Hingke muikhumu haplok pet sama hai khe de. Hingke ulo o ha hai khe ha phuarjagwi o kuakjak tong ta, hingke boni sing naisui naimani kwchak khe aphuru nuk thang ta. Hwnkhe o ha sakani jokhon peplai phai phuru de sindul khe oro mane siljak nugo, abo bising sio de? Bising sing tongo. O hai khe ha khua doro khe si kwchak khe nuksongo. O mwtai pujinai bukhukjwk Ganga Devi bo silmani singya na? Bo silmani ya. Mane yaphang sing si mai khe? Yaphang sing ya kwchak khe phaio. Hwnkhe tabok to nokphang to kwrwi na, hwnkhe nokphang phai phuru to chwng lukurokno phunuknai, phiyaba bo bo tabok miya phuru je mwtai pasamani abo sai manliya twma mwtai pasakha. Hwnkhe tei kaisa dara, hwnkhe boni nukhungo no mwtai to pasakha, tak to kainwi se pasala hwnna. Hwnkhe boni nukhungo no je Trisul bo pasanai sajakmani abo bwswk jora twi kwbwi sagradi. Bono to chwng tak Trisul panai hi swkang bai sing khnajak ba. Age le sale sajak na. Bo de panai kha hwnwi hwnlai tongmani no mwtai si pasai phai phila hamba. Aphano omo twma mwtai bo khe siya kho na. Bo le siya kho, bo sak sak siya kho khe boni o ochai ni oro ma thang ta. Tini de thang bo? Tini thango. Bo jaga thangmani? O Golgotha. Amarpur. Belai khe hambai dara, nini bumung sagradi. Ani bumung khe Choron Tohori. Para? Para Pitra kami. Olu. Acha. Belai khe hambai dara no, boni khuktwi khna khna, bo bo o para ni no, phiyaba twma mwtai bo miya phuru pasa kho, chikon tiya khe je nukmani abo no mwtai kwtal pasai phaimani abo twma mwtai bo sawi tongmanliya, phiyaba mai kheno tini khoroksa o para ni borok no nokni, chini khuktwi hai khe bo chini mangpili ni bisingtwi bo bo sakha nirok khnawi mankha na, tei bo oro okra chakra rok jotono achukjak tongo tei borokni khuktwi bo chwng khwnai nailai phinai. Soi karwi nai tongdi. Phaidi tei khoroksa okra o para nini, o amchai nini, bo bo tini o mwtai miya phoro je kwtal hai khe bo pasai phaimani, abono nainani phaikha o para nini, o khoroksa chakra. Hwnkhe bo bai chwng kok salai phinai hai hai bo bo nai hi phaimani ba, hwnkhe yong sagardi. Nwng bophoro khobor khnakha je mwtai tei miya phoro je chikon tiya khe pasamani, nwng bophoro khobor khnakha o pasamani no? Khobor khnamani ba ang ba oro se nok wari se ba pasa phai hin phaiwi nai nai phai ha, nai phai male ta chongpa phang khe nuklo hano. Hwnkhe nwng bui ja o mwtai ja achai phai philang kha hinma hano. Hwnkhe miya phoro horo je pasamani le nwng somoi siri si mane horni koita somoi rok achai? Bo le ang samaya bwswk somoyo achai kha, bwswk twma o pasa phai kha, bo le ang samaya. Bo twma hwnkhe no oroni nok nokphang bwrwi. O mwtai manai. Bo hordi poro hwnkhe jogalo lui tongo. Hwnkhe o mwtai no de seba khai phi ba hai wng tongkha ang bo sa manliya ko. Hwnkhe nokphang je mwtai manai. Bo miya hor o no hai hai kwtal mwtai achai phinai hi bo sajakma rok to tong, nokno sama rok to tong. Chwngno khe sama kwrwi. Sama kwrwi. Mwtai hai khe ma phinai soknai hi sama kwrwi. Bo Trishul achainai hi salo sajago aswk ko. Hwnkhe Trishul to sa achaiya ko, tei kaisa mwtai achaiya ko. Tei kaisa mwtai achainai rok hinle salo sajakya. Achaiya, bo sa achai pai hana. Achai philang kha. Hwnkhe nini bwkhani mote le o tak miya phuru je pasamani bo twma mwtai hinwi uansuk? Twma mwtai hinwi o uansuk manliya ko, tang bo bwsa da achai philang rok hinwi ang bo ma kha kha sita. Hwnkhe Goria si o sikango mane pasai phaio. Hwnkhe Goria ni bwsa jodi nini uansukmung no sasinai, Goria ni bwsa hwnkhe bo twma mwtai wngna? Khe twma mwtai wngnai ta, Goria ni bwsa bo twma mwtai rok wngnai hwna, Ganesh rok wngnai hwna, twma rok wngnai kha tang samaliya ko. Samaliya na? Acha, belai khe hambai, nini bumung sagardi. Ang bumung de Jolonto, Pitra. Acha. O lukami se oro se ang hi ulai ang oro se. Acha, acha, belai khe hambai, haini hai khoroksa okra chakra boni khuktwi no khna phikha, bo miya phoro no sawi mano, aboni bagwi no phai naiphimani hinwi bo phai sok phaijak. Tei bo yang joto okra chakra tongo, borokni khuktwi bo chwng twrwk twrwk khna lainai. Mai kheno soi kwrwi naitani Dophani TV no. Ha? Bono swngnai nwng twmani. Phaidi hinkhe boni yagulo, chwng khnamani yagulo tei khoroksa dara bai chwng kok samani chaitoknai. Bo wngkha khe ang nono introduction rwi sinai. Bo wngkha khe tabuk je mwtai manai bukhukjwk Ganga Devi Jamatia ni bwkra. Khe bo bo tabukno phai sok phaibo, bo mai khe mwtai pasakha, bophoro pasakha, koita somoio pasakha, abo boni bwkrani khuktwino khna lainai. Khe dara sagardi. O je mwtai to Goria to sikango no achai tak torwi tongkha na. Hwnkhe tabuk tei kaisa miya phoro horo achai hwnwi chwng khwnamo. Hwnkhe miya phoro je horo achaimani bwswk koita somoi horogo achai khana sagardi. Bono to chwng bwswk samaliya, aiwi si chwng nukha ta. Hwnkhe aiwi nukmani aswk wngkha kani kok. Acha. Hwnkhe bo bophoro phai, bophoro phaiya. Bo to chwng bo saya, ang bo aswk siya ta. Acha. Hwnkhe tak je mwtai manai toni. Tak je nukmani hwnkhe no, tabok miyani sai tini tei kisa aswk si ang nukmani. Acha, hwnkhe nwng miya phoro je mwtai tei kisa kwtal achaimani, abo mane miya phoro horo no achainai rw simani tere to? Bo simani kwrwi, chwng sajak ya bwle siya. Sajak ya na? Hwnkhe ni bahajwk khe se siya, tini miya phoro achainai hwn. Bo ba si de tong, si de tong, bo ba samaliya ta. Mane mwtai aiwi si nukla ha hwnkhe. Acha, mwtai mane achuk ba imang rogo de bono ang tini hai hai phai tongo, nwng oro tongsok di rw hi sajakmani tere tong, nirok idea de tong hai? Bo hai sajakma rok le kwrwi chwng. Siya na? Siya. Hwnkhe tabuk, acha, hwnkhe norok aiwi se mwtai pasama nugo na? Hwnkhe nini bwkhala bo mahai wansao mwtai twma mwtai wng phi khana? Bo to chwng ba nukmani khe baba jokhon phaile hwnba, baba ni bwsa de phai phi kha. Aswk chwng masok twi tong ta. Ba hasani khuo pura puri chwng maya kho bo sakhai chwng sisinai ta. Acha, hwnkhe o mwtai manai ni bahajwk bo twma mwtai bo samaya kho. Samaya kho. Hwnkhe bo khe tabuk boro thangmani? Bo Golgotha o thang tong tabuk. Saui tong ha. Twmani bangwi tha? Bo boni ochai ni oro thang ha. Mane boni oro thangwi twma mwtai achai kha, abono bo mane srai swngwi nani bagwi thangjak hai, tei bo khe bophoro kiphilnai? Bo mane 3ta, 3:30 rok khe sokphainai. Acha, hwnkhe dara tei kaisa swngsinai, tabuk je mwtai kwtal achai phimani abo nwng bwswk jora tei bisas khlai? Ang ba, ang se nukma bo omo baba no bisas khai tong ha ta. Bo bui ba khaiya de, khaibo de, bo to ang samaya, ang le omono bisas khai tongo. Acha, hwnkhe o mwtai tak tok kainwi swngkha, hwnkhe tei kaisa swngsinai, oro jaga o hai hai Trishul achai phinai hi chwng koktwmani bisingtwi khwnamani, kwbwi kwbwi de oro achai phinai hin de nwng wansugwi tong? Bono to ang aswk sasok maliya. Hasa ba, ani hasa ba phainai hi sao, haiphano bophoro phainai, bophoro phainai chwng bono aswk samaya. Ang bo nokphang wngjaya bwle. Ang ba bo bwkra se ba ang aswk pura ang sasok maya. Samaya, mane je nini bahajwk no kaham hamya bophoro twma wngnai bo kaisa se sai mano hai bwle na? Bo kaisa sa manai. Bo tongkhe ba nirok kaham khe kok salai mankha ta. Phainai bo tei 1.5 ghonta rok khe sok phainai. Acha, hwnkhe oro Jamatia hoda song to mwtai bo nai thangjak guriwi. Hwnkhe borok le bomo hai kok kwchar thango mwtai obo pasamani yagulo borokni message hai hwnkhe bo kwcharmung bomo hai khe borok o mwtai mamano twiwi sai kwlangma tor tong. Bono ba ang ba ta khe ang ba sawa se rwngya kho, aswk se ani. Je Jamatia hoda song oro visit khai phai phuru berai o mwtai nai phai phuru go mungsa se kok roi di kwlangmani tong hai te. Bo khe nwng hoda song phai phuru ani hansa sakha. Ani baba ni bangwi kaisa mada tang rw di hwn. Khe borok gosai thang hwn. Gosai thang. Rw phai ni. Watwi rok tak ba, watwi thak rw hwnkhe sok phai ni hwnlai. Hwnkhe miya phoro je mwtai kwtal hai hai achai phimani chikon tiya khe abo le hoda song khobor mo mankha. Borok maya khophang tongna ang bo aswk sisok liya ta, hai miya se pama khophang. Baksa khanai pha tongbai khana. Phainai ka hai hwnlai. Belai khe hambai dara nini bumung paithak bumung sagradi. Ang Baba Goria ni oro khunumkha. Nini bumung sagradi dara. Ani bumung de Omor Manik Jamatia. Okay, belai khe hambai, khnaui mankha na mwtai manai bukhukjwk Ganga Devi ni bwkra. Bo bo sakha, miya phoro no achaibo belai bisas ni bisingtwi no ma hai khe bo mwtai rok manani sombhob. Ma hai khe no dal bidal, dal bidal lukurok tini twrwk twrwk taibo mwtai achaimano nainani phaiwi tongo. Ma hai khe no kaham hamya chwng Dophani TV coverage khlaibo, ma hai khe no je nai tongnai rokno jotono no hambai.